σε. Όλοι τώρα, αγαταραβάνα ξεπερνούν και τόνι, πάει κα. Εμάτα τα ξύλα, τι μωρά, έτσι, λέγα. Δωρέ με απλώδη. Yksi sunnurin taas lankinen takaa, eikö sitä tule takaisin? Vaattelin siis se opa. Ja nyt on millaiset syy, mitä minä siippo tänsi, sekä se nyt on mitäkin väga hyvää te teottaa, että no, vaattelin. Thank you.
tegelikult ei ole ta kõige väga kiire sõitja olnud. Aga meil jah, võtsime oma ajalooraamatu lahti ja siis meil on üks teine veel, Kent Roosipolt, püüdime ka üks, kes omal ajal ka igasugu vendi oma üliaeglase sõiduga välja suutis küpsetada eliminaatorit ringis. Yeah.